ৰখি আছে, মই যাওঁতেই দেখিছোঁ। এতিয়া মেডামক আহিব ফটো। ঠিক আছে, হ'ব। ইমান সময় ৰখিছে ন? যাওঁতে ৰখি দিছিলোঁ, মই গাড়ী ৰখাই দিলোঁ। Lasi non abang ke aphrangsi bai nangle pen pachini pen pini amei apot abang sono pachini le pachini nangle. আমাৰ ছাৰ বাইদেউ উপস্থিত পাইছেহি, এতিয়া আমি চিনাকি ল'ব লৈছোঁ। প্ৰথমে aphrangsi itum DC ma'am do, amen ke Madhumita. তাতে আমি লগাই দিম, এটা ডিজাইন বনাই। আমাৰ ইয়াৰ পৰা 250টা বিহুৰ পৰা যি কলহ যাব আৰু মিউনিচিপালিটিৰ যি কলহ থাকিব, আমি তাতে ৰাখিম ভালকে, যাতে কলহটো সদায় আমি সেই যি মাটি তাৰ ভিতৰত যি আছে, সেনেকে আমি যাতে কলহটো ধুনীয়াকে আমাৰ যাতে পিছত কোনোবা আহিলেও দেখে যে, "অ, ইমান ধুনীয়াকে কলহখিনি ৰাখিছে।" এইখিনি আমি এনেই যাবলৈ নিদিওঁ। গতিকে আপোনালোক সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আকৌ লগ পাম। ধন্যবাদ। Ekela, VO, tin pera president secretary atum le na kap de la chok. Haling VO. Lasi, kangtonlo, longle. Dak si program pathik pon ke lapen lo. Lake nelitum self help group atum agutin pen longle kethap sorkar pen nangpinkhat pon aso lam kan pen SHG level le thaptang elo, pini abang ke VO level atum labangso tibuk along aphan kethap pon, dak CLF level VO atum vansi sap sap aphan kethap tibuk vansi, pini ladak CLF atibuk along kethap amei si kebi pon, lasi bangso amei kebi pon ahut nelitum kachopha aluhi do, dak bangso aluhi nangchetongdun ke DC ma'am Madhumita Bhagawati pu, lapen ke adunthu sericulture pen Rongphar Rongphar, lapen itum district project manager sir. Lasi alanglitum pensi bangso amei pini pachun pon. Ke block pen ta nelitum DPM baideo ta chetongdunlo, lapen block coordinator Bodhiswar Hanse, lapen ke block coordinator Langpher Kelang abang, Saito Timung. Lasi bangso amei pini pa-an pensi DPM. Devi. Pini bangso amei lahai aputhak chingvai chethan pon, pinkhat pon si sir atum ta nang mesen pen than pensi bangso amei kachun pon. Dak abang ke ene abang nelitum tibuk nangpathap toi abang ke SHG level thap-et pen aphi lote SHG atum VO along laso tibuk asang pithap lote ako nelitum aphan ke CLF hoi pen ako block level along thondam nanglang. Lasi ako block level atum si labangso asang pi ako district level pon-iji pusi neli ta nangthan pon. Lasi nelitum aphan nangpaklem toi adeng abang ke la-an si nangpaklem cham. Labang ke dak nelitum aphan office pen nangthan ateng ke laso alongle ke Angsong Delhi an Joymoti Barua pini pini Mahabiswabidyaloi kim do bangso along achera atum pidunji. Sitame laso pen angsong abang kopi an antong klem damji ne nelitum aphan ke lalo ateng pen nangthan abang ke la-an. Nemen Champa Terangpi, neli dak Singhason The-ang CLF president lo, lapen pu abangphu ke The-ang CLF along secretary lo, Mira Tissopi. Lasi pini bangso amei along ke dak nelitum Singhason angkang along pangrum lapen 18 abhiu do. Laso 18 abhiu pensi pini dak amei along chetonglo, lasi atibuk ta 18 lo. Lasi pini bangso amei along kachetong armung ke bang 120. Bangso amei along pini chetongponlo. Singhason. Kapathu aklam nangsi. So, amei amei bi pon dia. Nanglitum mane advice. Labang ke nelitum CLF pen kapachini kangtung ke lalo kevang keji la-an sese nelitum ke laso alo ahin dam ta pachini. Lapen ke choklem chodam ta la-an sose athema non self help group atum aphan CBC RD enponlo lapen ke kerengji lapen keklem kedam avarsai ta non ako bank pen ta avarsai pipon unlo lapen NRLM pen thot sitame pibomlo kedamtang ta ako non kevangji lang ta kipiji aphan agreement ta enponbomlo. Ladak Singhason arlo self NRLM nangklanglo pu pen ke self help group atum aphan penang akerap piponlo. Keprangsi self help group sengdet pen dak NRLM pen 5000 atangka ta prangsi piponlo. Laso pen adung abang ke CIF pu aphan ta 5000 ta piponlo. Lapen adunthu abang ke ako camps pu lata 10000 piponthulo. La-anchot ta kalilong NRLM pen chelang thupet pen ako puthot bank pen chingki chethan dam pen ke ako bank atum pen ta kerap. I group alongsi, isi a group alongsi kedamtang aningkan ke lakh 5. Baphi sitame non 2023 aningkan pen abang ke kedotang SHG aphan anta lakh 6, lakh 6 si pipo. Sitame bangso lakh 6 angbong pen first installment ke lakh 2 piji, adunthu ke ako lakh 2, lasonsi kisti sap si pipo. Lasi non ako ke self help group atum aphan penang avarsai dolo pusi kita ning chethe cholo. Lasi kevangji aphan ta ansose akeme keklem hi pachingthurji aphansi nelitum self help group ahin pen ta nelitum ajirpi lapen la se jirpi atum aphan ta chethan chemum pon aphansi ning hang pon pulo. Ansose pachingthurji aphansi alo. Mane kita la-ansi than ke bichara.